Nakemae kontue? Ngapa nuero' roko'-roko'nu? Erokku baku, lammotere'ka mae ri ammakku. Ih, langkami bangngia. Eh, appami deh. Kemae nanuolo, nanuroko'mo bajunnu, nanupattasa' sikontu barang-barannu. Ngapai nanujannangi sikontu gio'-giokku? Inakke lampa mange boya kasannangang. Edede, punna kamma intu, tenamo nakutahang kusa'ring. Sa'lampa-lampana allo bangngi tena nisseng kanapa ero'nu. Kuissenji, tabe' lanteng bangngia, rappo narappungko payabo. Eh, rokku baku, manna narappung appayabo, katau tonji. Tena mentongku nipauang anne, eh. Kemae nanuolo, nubarani gau' kamma. Eh, kemae nanuolo, nubarani gau' kamma. Anraikko bulu, kalaukko tamparang. Lamangea ri ballakku, ri bori anrong manggeku. Kamatoangku sanna' koro-koroanna. Eh, iaminjo kusa'ring. Nia'na apa-apa, inakkena nanu amma'nu. Eh, hei, Sunggu, ia tammeng tonji, Sunggu. Anjo pappilajarang mange ri kau, Sunggu. Eh, jari mantongi amma'nu kau. Eh, susah namontu. Nah, sanna' moro-morona. Kemae nanuolo, nanuroko'mo bajunnu. Eh, la'lampa. Nanupattasa' sikontu barang-barannu. Ngapai nanujannangi? Nanjannangiko. Sikontu gio'-giokku. Inakke lampa mange boya kasannangang. Jari, punna kamma anjo, sannang mako, Sunggu? Eh, apa lakusannangi punna kamma antu sipa'nu? Tapi ammoterekka. Iya, najakkullako appatroli injo. Iya. Jarrako. Patroli apa salaka? Salako iya. Lancambangi. Napake kupa'niki, Sunggu.